Oi, como você está? Vai na revoada, tchau, tchau, tchau. Oi, como você está? Vai na revoada, tchau, tchau, tchau. Vai na revoada, tchau, tchau, tchau. Vai na revoada, tchau, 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 tchau. Tchan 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 tchan. Vai na revoada, vai na revoada, vai. Vai na revoada, vai na revoada, vai. Vai na revoada, tchan tchan tchan. Vai na revoada, pa pa pa. Vai na revoada, tchan tchan tchan. Vai na revoada. Vai na revoada, tchan tchan tchan. Vai na revoada, tchan tchan tchan. Vai na revoada, pa pa pa. Vai na revoada. Como você vai na revoada? Vai na revoada, tchan tchan tchan. Vai na revoada, tchan tchan tchan. Vai na revoada, tchan tchan tchan.